Gol ka juma, ko kulol wota ɓe aru ɓe juula juma, ɓe fotta e iwɗo ka woɗɗi, handuɗo e pooɗeede junngo ngon naɓoree ka suudu soƴƴee, tawa non ɓe lannii soƴƴude soƴƴaariyal maɓɓe kal. Ko motif on fow non, ko dalil on fow non. Ko fii ta ɓe aru ka juma, ɓe fotta e handuɗo noddeede naɓoree, tawa le ko woni ton kon lannaama feggeede e muuɗum. Donc, si ko puteere ɓe mari, si ko bantarawal, si ko ñiiri e pila, si ko ñiiri e maafe, ɓe maray ɗon haa ɓe ara si salminaama ka juma, ɓe laƴƴa gite. Si ɓe heɓii handuɗo wi'eede a seenoden ka suudu, ɓe seenoto. On sunna liɓaama. A koɗo feƴƴo, a ari a juulii ɗo, aɗa faala a laƴƴay gite haa gite ma lutta ka yaasi, a heɓa tawi o kaari ar mahin ka an. Ɗum ko sunna Nelaaɗo, sunna sahaabaaɓe, sunna haa mawɓe men ɓoo yaltay ɗum hino gollitireede. Kono ɗum kadi waɗi si ɓe añi ɗaanagol adi juma, ko fii wota ɓe ɗaano ɓe weetora ɗoyngol ngol naɓa ɓe few. Ɗa wi'ude ɗo e 11 heures ɗo alaa ɗen fowto ɗo heña. Ɗaanɗaa taa fini wo 14 heures, 15 heures. No waawi. Ma wi'a a waalo e midi fowtoɗaa seeɗa. Waalɗaa tawa fini wo 14 heures, 15 heures. No waawi. Jooni non sabu ɗum hiɓe añunoo ɗaanagol adi ɓe juuloyde juma. On anndii ma sababu ka ko wolɗe wo e weetinay. Si tawii ɗum feƴƴii, hino jeyaa e ɓure juma ɗen kadi, e ɗuɗɗingol du'aa e ñalaande juma. Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam maaki, hino e nder ñalaande juma nden, saa'i mo du'aa ruttetaake. Si on tigi torike Alla e fewndo on saa'i, himo timmini sartiiji ɗin, Allaahu tabaaraka wa taala o jaɓay. Nanee non fota de, himo timmini sartiiji ɗin. Ma shuruut, kon ɗon sartiiji ɗin, ɓornateeri makko ndin no dagi, naa ko wujjaa, naa ko ƴattaa, naa ko harmi o yeeyi, o soodi. Ñaamateeri makko ndin hino dagi, njaram makko ɗan hino dagi, ko o weƴƴiti kon o jooɗi hino dagi, ko o torii kon ko ko duwaa toreede. Ko o torii kon ko ko duwaa toreede. Sartiiji ɗin no ɗuuɗi, kono ɗii ɗoo no jeyaa e mum. Si on tigi hawrondiri e nden ñalaande juma e on saa'i ɗon, o torike Allah tabaaraka wa taala, tawi ɗii sartiiji ɗoo no timmi, Allahu tabaaraka wa taala yataqabbal du'aa. Allah jaɓay du'aa makko on. Oo ɗoo saa'i, joomiraaɓe gannde ɓe luutondiri e mum moƴƴa. Kono le, mi addanay en tun ko ɓuri jiccude kon, woɓɓe wiiɗa, woɓɓe wiiɗa, fii ta en ñallu ɗoo. Wa qad ikhtara jumhurul ulama ba'da salatul asr, bayna al asr wa ghurubi shams. Joomiraaɓe gannde ɓen, majorité, no ɓuri yaarude wonde manna ko hakkunde ka alansara juma salmina ɗoo e naange mutu. Ko ɗon ɓe ɓuri suɓaade. Kono non min ni woɓɓe no wi'i ko to, woɓɓe no wi'i ko to, woɓɓe no wi'i ko ɗa, woɓɓe no wi'i ko ɗa, no wona e nokkel buy. Jooni ko raɓɓiɗi kon, kon ɗum fawi ma e nder ñalaande juma nden fof ɗuɗɗin waɗugol du'a. Hara si ko oo saa'i mo ɓeeɗa wi'i, a hawritay. Si ko oo saa'i mo ɓeeɗa wi'i, a hawritay. Si ko oo saa'i mo ɓeeɗa wi'i, a hawritay. At-taksir, addu'a fi yawmil jumu'a. Ɗuɗɗingol du'a e ñalaande juma. O anndi ko wonɗen wolde kon fof, notez bien. Ko wonɗen wi'ude ko yawmil jumu'a. Naa nahaaril juma. On senndindiray ñalaande juma e ñallal juma. O anndi ko wonɗen wolde ɗo kon fof, naa ñallal juma wonɗen wi'ude. Ko yawmil jumu'a, ñalaande juma. Yani dakhala al-laylu wan nahar. Ko yo on faamu jemma on no mofti ɗon, la nuit partient, les jours aussi partient. Si en wi'i ñalaande juma, aray ɗi ɗiɗi kala hiɗi naati. Kala ko waɗirɗaa jemma, c'est jour de jumu'a. Kala ko waɗirɗaa ñalorma, c'est jour de jumu'a. C'est partient. Haray fof muɗum hino naati ɗon. Donc haray ɗum fof, musiɓɓe julɓe, ko jeyaa ɗum e ɓuri juma. Hino jeyaa e ɓure juma ɗen, si on tigi arii ka juulirde, o jooɗoo haysu yantahi naas, nokku ka yimɓe ɓen hatti ɗon. Ɗum ɗoo ko aadaabul majlis, généralement, jonnde fof ko sadakaaji arɗo, ko janngol Qur'aana arɗo, ko bayaana arɗo, ko julde arɗo, ko réunion, quel que soit, ka otowal passager, mo bee ko yo jooɗo ko hatti ɗon. Wonaa yaa weeñu oo place yeeso to jooɗɗaa. A lorra yimɓe ɓen. Wonaa yaa jooɗo kadi ɓaawo to à distance, accaa place hakkunde maa e yeesooɓe ɓen. Ɗon kadi a lorray iwtirayɓe ɓaawo. Ɗum ɗoo ko jonnde fow, foti ko juma, foti ko réunion, foti ko, foti ko, foti ko. Non ko waɗi so yi'i annasaara ɓe gollitiray sariya Islam. Ko sariya Islam ɓen gollitirde. So yi'i leyɗeele développé ɗen, sa yehi ƴettugol taxi, sa yehi ƴettugol vol, si ko avion, si ko ƴettugol bus, fof e mum ko ordre arrivée ɓe watta tikkeeji ɗi. Enen Gine, ko annduɗen ko dogugol, ko tanagol, ko ƴettugol misor mum on maa ko fof no wallina tanoo place. Enen ko non anndirɗen. Wonaa non. Adiiɗo arde, tanoo pilaasi. Sakkitiiɗo arde, a yi'ay no tananee pilaasi yeesoojo, tawa o hewtaali. Ko ordre arrivée. Anndi ɗum ko sariya Islam ɓe gollitiri ɗon. Premier ko cabine jooɗto. Deuxième, ka jullere hakkundeere ka porte, ka nano. Troisième, ka jullere hakkunde tumbo. Quatrième, ko jullere hakkundeere nden e ngala baafal ka ñaamo. Cinquième, ko ɓaawo. Sixième, ko hakkunde. Septième kadi ko ɓaawo. Ko ɓe yimɓe njeeɗiɗo taxi ƴettata. Ko nii kadi vol ko ordre arrivée. A ndaaray woni ticket maa on, si ɗi volwal ngal no vide, si ɗi hara ngal siwaa heewi, gooto kala ko jullere wonde nden ka billet mum, ko nden o yahata o jooɗoo. Si ko ɓaawo teri, fii yimɓe alaa yeeso no vide, ko ɓaawo toon ko yottoɗaa. Hada adabul majlis, hein? Ɗum ɗoo ko needi ko wi'etee kon jonnde. Donc, kono honto yimɓe ɓen aray wona ɓaawo to, so ndaari enen ɗoo ni no yi'a jolɗe jolɗe ɓuy no yeeso ga. Jooni non lorraaji ɗiɗi. Goo goo, woɓɓe wayritoo arde, ɓe yurnoo, ɓe yurnoo, ɓe no he nder ton heewi. Ɓe jooɗoo ka naange. An hiɗa stooki place ga. Sabu anngal faamu maa hiɗa acci pilaasi ɗiɗo hakkunde maa e oya. Sabu anngal waawugol ma jooɗagol, hiɗa acci pilaasi ɗiɗi hakkunde maa. Siɗɗo maa julɗo on jooɗoo ka naange. Darartahu. A lorrii mo. Al islamu la darara wala dirar. Lorrugol alaa, lorregol alaa ka islam dans les conditions normales. En faami ka, donc haray on tigi faama ɗii ɗoo piiji fow. Deuxièmement, wayritiiɓe arde ɓen, si ɓe ɓiƴii haa ɓe haynike, sattuɓe gite, ƴawɓe gite, ɓe hulataa ɓen. Ɓe haynike place kun to, ɓe seekay mbatu ngun, ɓe yaaɓa yimɓe ɓen haa ɓe taa place on. Wonaa kamɓe waɗi, ko ɓe jooɗiiɓe ɓaawo ronki uddude yeeso ko ɓe waɗi. Ko mi ƴawi gite wo, ko woni mi hulataa wo, miɗo suusi reedu wo, si mi kolo kala nike gite an ɗen mi yi'aali ka mi yaha, mi yaaɓataa yimɓe ɓen mi feƴƴa. Ɗum ɗoo fow hino jeyaa e neediiji juma, musiɓɓe julɓe. Wi'ɗen, al ghuslu wa tatayyub, lootanagol juma e urnitanagol juma. Ko ko wi'etee lootanagol juma, yewten ɗum. Al ghuslu wahid. Kala ko wi'etee lootagol kon ko gootum, égalité. Lootanagol juma, lootanagol iidi, lootanagol janaaba, lootanagol fiilaye, lootanagol ƴiiƴam ɓesungo, batte jibini, mi konti joyi ka, shay'un wahid. C'est la même pratique. C'est la même manière. Ko anniyee on tun ka ɓernde ga serti. Alla, mi fiɓii anniyee miɗo lootaade lonngal kono ko fii juma. Mi fiɓii anniyee miɗo lootaade lonngal kono ko fii iidi. Mi fiɓii anniyee miɗo lootaade lonngal kono ko fii janaaba. Ko ɗun ɗon serti ka ɓernde. Ɓuttere kadi alaa ko janngee. Fus. Yoto woɓɓe goo no winnda, "Allahumma inni nawaytu ghuslul juma, Allahumma inni nawaytu," to e to alaa. Anniyee fof ko woodi ko janngee, woodi ko woolee woo, ko niyyatul hajj awil umra. Faalaaɗo yaade hajju, so o horminike hajju, o wi'ay, "Labbayka Allahumma labbayka hajjan." Si ko umra o horminike o gayni, o wi'ay, "Labbayka Allahumma labbayka umratan." Ɗum ɗoo tun woolete. Ko yaa fiɓu ka ɓernde. Jang hirsirɗi, wi'ugol, jannge hunjoɗen hirsirɗi, alaa. Janngen lootorɗi lonngal, alaa. Janngen salligorɗi, alaa. Ko yaa fiɓu ka ɓernde, wi'a, "Bismillahi, intaha. Bismillahi." Kullu shay'in la yudhkaru fihi ismullahi laysa fihi baraka. Kala huunde nde bismillahi jantaaka e mum, Allah tabarki mum. C'est pourquoi ka jannugol en nu, suuratuwol kala suuratuwol ngol Allah cippini, o takka bismillahi rahmani rahim. Ko ɗum woni gunndoo mum o. Ko anndingol en kala ko watta takku, fuɗɗor bismillahi rahmani. Nde tawnoo suuratu Tawba mara bismillahi rahmani rahim, o watti bismillahi rahmani rahim goo ka suuratu Namli. Pour remplacer. Il y a 114 sourates. Et il y a 114 bismillahi rahmani rahim aussi. Fii wi'eede Tawba mara bismillahi rahmani rahim, mais le bismillahi rahmani rahim aussi sont 114 dans le Coran. Parce que ceux qui ne sont pas dans le sourate Tawba sont bel et bien remplacés à sourate Naml. À la lettre, ce que Nabi Sulaiman alayhi salatu wa salam écrit pour notre mère Bilqis. Leeter mo Annabi Sulaymana windani neene Bilqisa, ɓe waɗi ɗon. Anndingol en kadi, sa winday leeter, fuɗɗor bismillahi rahmani rahim. Min Sulaymana, annahu min Sulaymana, wa annahu bismillahi rahmani rahim. Vous voyez, non? Bismillah. Fus alaa ko jannge si ɗa lootaade lonngal yo neene, ɓaawo ton, y a rien. Ko on tigi no anniyaade avant o naatude ka douche, no naatude lootagol oɗo janaba. Maintenant, comment laver? Kayfa yughsal? Ko honno lootortee? No woodi façon ji buy no lootortee, tawi ɗi selli. Tawi ɗi selli, kono hee, akhi, yaafii mi yeeto ma lonngal ngal neene Aa'isa naɓanɗo Nelaaɗo ndiyan ka duus. Jooɗii, darii, haa Nelaaɗo ɓortii yeeso makko, lootii gayni yeeso makko, ɓornii yeeso makko, yalti ka yaasi, fillanii en, wi'i ko nii Nelaaɗo lootiri. Alaa ɓurngal ngal ɗon. Si Imaam Maaliki addii lootorgol lonngal no selli, kono o daraaki haa o yi'i Nelaaɗo lootike. Si Imaamu Ahmad, Imaamu Shaafi'i, Imaamu Abu Hanifa, ɓay yimɓe ɓen no heewi wi'ugol ko madhab, madhab, min ko madhab Imaam Maalik, min ko madhab Imaam Abu Hanifa, Abu Shaafi'i, hakada, hakada. Ɓee ɗoo fow, hay gooto e maɓɓe alaa mo Nelaaɗo ɓorti yeeso mum, looti so sifani en ka. Voilà. Yo non neene Aisha radiyallahu ta'ala anha, ɓee ɗoo no sifani en. Ɓay Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam naati ka duus, kana yabda'u bi ghaslil wajh, yadayn. Première position, si ɓe naati ko sooɗagol laabi tati. On tigi si naati, omo sooɗaade laabi tati. So on tigi gayni ɗum, o loota farju yeeso e ɓaawo. O anndi min naali on mina surrati ila rukba. Min naali on ila ka wuddu haa ka koppi ka, min ni farji. Yeeso e ɓaawo. Foti ko debbo, foti ko gorko. Sa naati, ka sooɗaade laabi tati, loota awra maa o, yeeso e ɓaawo. Intaha. Ɗon alaa wi'eede laabi tati, ko ɗa jokkude haa ka anndaa laaɓi wo. Deux. Troisièmement, loota hoore nden la salligoɗaa. Salasan, salasan. Anndi wano lonngal arngal ngal ka madhab Imam Malik ko marra marra ka, ngal selli kew, sabu o taa ngal dey. Ngal selli kew. Ko ko ɓuri mi woni on addande non jooni. Woɓɓe no doginde ka yaasi ɗo, oto Renault, woɓɓe no doginde Peugeot, woɓɓe no doginde Mercedes, woɓɓe no doginde, honno wiyetee chose là, comment dirais-je, Toyota, woɓɓe no doginde Nissan. A mara droit wi'ugol hay gooto e ɓee ɗoo mara oto. Kono est-ce que ko ɗe gore? Naa ɗe gore. Naa ɗe gore. Hiɗen anndi marque ji ɓuraaɗi, mo no mari moyen, ɗi o ɓurata suɓaade. Wa kada diin. Ko ni kadi diina kan, si o imaamu ɗaa woli ɗum ɗaa, o imaamu ɗaa woli ɗum ɗaa. On tigi loota, sooɗo laabi tati, loota awra yeeso e ɓaawo haa laaɓa. Si o gayni, o salligo salasan, salasan, trois fois, trois fois. Sooɗo laabi tati, wuyɓo laabi tati, sorkindo laabi tati, ñitto laabi tati, sulmo laabi tati. Loota juuɗe nano e ñaamo laabi tati, maska hoore, aller-retour, maska noppi nde wootere, loota koyɗe. Salligi tamaman. On anndi ngal ɗaa en lurri seeɗa, ɗaa ɓe wi goo goo marra marra, ɗimmel ngel on tigi lootta koyɗe ɗen ka, anndi ngol on na si mi hunjaaki ngal kadi. E hoore mi wi on bel et bien ngal selli kadi, mi naali ngal sellaa. Ko ko ɓuri ko wonɗe yewtude musiɓɓe julɓe. Tayyib. Si tawii ɗum feƴƴii, on tigi loota hoore nden jooni non laabi tati haa nde fow nde loppo. Kaana rajulan aw imra'atan. Foti ko o sonnaajo, foti ko o gorko. No woodi ton innayɓe hoore nden, ɓay ko sonnaajo yo funfu tun. La, la, la. Nelaaɗo maaki, "Fa inna tahta kulli sha'ratin janaba." Woyno e ley kala leeɓol janaaba. On tigi foti himo moori, foti himo sanci. O yuppay ndiyan ɗan, o tappa ka sala makko, haa o annda ndiyan ɗan meemii guril hoore ngel. Foti himo moori, foti himo sanci. Si ko gorko, foti himo wuyngi, foti himo fembi. Hoore nden, noppi ɗi, budde kine ɗen, ça appartient. Budde kine ɗen ɗo, ça appartient. Chose là, mbay mbay koji ɗin ɗo no tawa. Waare nden sukki wo, fanɗi wo, ine tawa. Laabi tati hoore nden, trois fois. So ndi gayni ɗum, wa yaxsilul badana kullu, o loota ɓandu hedditin no foyla ka daande haa ka kulli. Mi fillito. Go'o, sooɗo laabi tati. Si gayni, loota awra yeeso e ɓaawo. Si gayni, salligo salligi timmuɗo. Si gayni, loota hoore nden laabi tati. Si gayni, loota ɓandu hedditin fof haa ka teppe. Intaha. Oo ɗoo, so o yaltii ka yaasi, o salligi mo o salligi, si o lootii lonngal ngal, nane lan. Si tawii o waɗaali bonnayɗi salligi e nder ka lootagol, haa ka ɓornagol, si mo faalaa, so o ɓornike, o fewnira ɗoo yaa ka juulirde. Salligi on no woni valable. O yi'i non ɗon ɓurii ɗaa, parce que ɗaa o anndi ko marra marra o salligi en, de de o lootaano koyɗe ɗen. O anndi on ɗon so o yaltii, o juulay bee o salligo ka. Bee o salligo. Oɗa non salligi on no woni valable. On yi'i. Donc, haray ko ni woni façon denndanangal lonngalji ɗin. Si wi'aama kadi lootanee en furee on, ngal lonngal ngal mi sifii ɗoo, ko ngal ɗoo kadi furee on lootirtee. Kala toɗɗaaɗo mokobaajo lootanee en furee, o wi'i o waawataa ta'aamu fewtude e makko, inna jaa alaa lootaade lonngal. No lootortaa non lonngal, ko non lootirtaa fure. Pourquoi? Si min toɗɗike ma lootugol fure on, a addi nganto a waawataa, ɗa anndi ko honɗum wi'uɗaa hakkunde annduɓe? Ti dikke an alaa lootaade lonngal, an a waawataa lootaade lonngal, a anndaa no lonngal lootortee. Or que hiɗa jombi, ɗa wondi e ɓeyngu. No gasa ko a salli ka juulirde, a jaawataa lootaade lonngal. No gasa ko a almaami ka juulirde, no gasa ko a notable mawɗo, taƴoowo Kongo, a waawataa lootaade lonngal. Haray ko ɗum fii. Ko senndi woo lootagol e lootugol fure on ko nokku ngootun pet, ka wuyɓagol, a wuyɓataa fure. Ɓay si a maɗɗii ɗan, a waawataa tuttinde mo ɗan, a waawataa ɗan tuttude. Wuyɓagol ngol en diway, sorkindagol ngol en diway. Fure on, ko hiɗa arde pasa koyɗe ɗen, ñoƴƴanaa mo reedu ndun, ko ɗun woni konti wuuru ɗon o eemotono ka, oɗo waawataa eemaade. Ñoƴƴanaa mo reedu ndun laabi tati, ñoƴƴanɗe doy, wano ñoƴƴannde wa si ko wuuruɗo waaliino wiisiteede, o wi'ataa woy. Ɗun anndi, si goɗɗo wuuruɗo waalike no wiisiteede tifoyde, ɓe ɗibbay ni. Ko ɗibbannde nde lorrataa mo, nde taƴataa tetekki ɗin, nde tufataa reedu ndun, nde deransataa mo. Ko nden ñoƴƴannde kadi ñoƴƴataa laabi tati. Fii, si goɗɗo no ka reedu makko, yo yaltu. Si yalti, waɗaa linsere ka junngo maa, maa waɗaa gant, sornaa junngo ngon ka ley wudere nde sudduɗaa mo. Lootaa awra makko on yeeso e ɓaawo haa laaɓa, hibbaa ndiyan, hibbaa ndiyan, ɓaa a sutaaki, hibbaa ndiyan ɓuri wa ka tawata seeɗa sutii ɗon. Sa gayni sooɗaa ñaamo ngon, nga ɓaa a waawataa sooɗindirde juuɗe makko ɗen ka. Ko yaa taw ngoya ñaamo no waali ga lootaa ngo ɗon, nano ngon no waali ga lootaa ngo. Mi addanay on pratique hay no fure fewnirte, fii yo ɓuttan en. Lootaa ñaamo ngol laabi tati, lootaa nano ngol laabi. Jooni ɗoo, wuyɓagol e sorkindagol diwaa. Parce que a waawataa mo nunninde. A keriyantaa mo foofaango, o maayi, o pooɗuɗaa mo, o ƴawna, o pooɗa ɗan, o cippira. Donc, sulmaa mo ka o waali ɗon laabi tati. Lanni a diwii. Donc, si wonii ɗun ɗon gasii, si wonii ɗun ɗon gasii, salliga, kontinaa non salligugol mo, lootaa ñaamo ngol laabi tati, haa ka coɓɓuli nano, haa ka laabi tati, haa ka coɓɓuli, maska noppi, artaa lootaa koyngal ñaamal ngal, lootaa koyngal nanal ngal. A ittanii mo salligi, a salligii mo. Sa gayni, no lootorten lonngal, no siforɗen non naanen, loota sukundu makko ndun e hoore nden laabi tati haa fow ɓuuɓa. Si ko sonnaajo, si mo moori, sonnaaɓe ɓen ko yo sancan mo, ko yo ɓe naatude e santinje ka morgu, ɓe sancana mo sukundu makko ndun, ɓe loota. Wa sonnaajo beɗɗuɗo si sancii no lootirta hoore mun nden, si yaha mooroyo. Ko woni tun ɓe naatataa ɗo wi'ugol ɓe waɗay shampoing en, nebbam vaseline, ainsi de suite. Ɓen taa ɓe naatay ɗum. Loota hoore nde haa laabi tati gayna, salliga mo haa e loota ɓanndu hedditiindu haa ley gayna. Si tawii sonnaajo on ko marɗo sukundu, awa hannde kadi ɓe moora mo njubbi tati. Gootol ka ñaamo, gootol ka tumbo hoore, gootol ka nano. Naa ɓe accu tun sukundu hoore oya ndun no lanciti. Ɓe moora mo murɗi tati, ɓe ƴawnira ɗi dow. Si ɓe ƴawnirii ɗi dow haa ɓe gayni, ɓe yiltoo ɓe wallintina ɗi ɓaawo. Naa yen fewnu sonnaajo on, acciten mo, taa sukundu makko no sancite, o moorte murɗi tati. O ittane pédale dans les conditions normales. Si o maayi tawi pédale ɗin no njanɗi ɗen haa nelande kupongu. Ittanen mo pédale ɗin haa moƴƴa. Parfum mo ɗon, si ko gorko, si ko debbo, en waɗay parfum, waɗen kasange, wi'a. Ko nii lootanɗeeji ɗin. En sifike lonngal wuuruɗo on, en sifike lonngal maayɗo on. Hakada yughsalul janaba. Ko nii looton. Lonngalji ɗin no ton farilla, hino ton sunna. Sonnaajo on no mari lonngalji farillaaji ɗin nayi. Duhiiɗo on no mari lonngal farillaaji ɗin ɗiɗi. Sonnaajo on so yiidi e gorko on so yiidi e ɓeyngu makko, lonngal tamaman waɗɗike mo. Maniyu yalti yaltaali, o looto lonngal. Maadaama o renndi e sonna makko. Ok. So o waalike, o hoyɗitike, o fini, bon, o tawi mani yalti e makko, maa o jooɗike kanko tun, o miijitike, o siyansike, haa mani yalti, mani yalti, yaqadan kana aw na'iman, foti mo ɗaani, foti mo fini, lonngal waɗɗike mo, ni lonngalji ɗiɗi, kanko ɗiɗo o mari farilla. Lonngal juma ko sunna. Sa lootike juma, min mi lootaaki juma, en ari en juuli e juma, en fof juma men on no selli. Kono lootiiɗo on no ɓuri baraaji. Sabu ko o applique kon sunna on, o wattiti e farilla on. Ok. Sonnaajo on kadi, farillaaji makko lonngal ɗin ko ɗi nayi. So yiidi e moodi makko, mani yalti yalta lonngal waɗike mo. So waalike o hoyɗitike himo renda e gorko maa o jooɗike o miijitike ɗo haa mani yalti lonngal waɗike mo. So jibini o laaɓi lonngal waɗike mo. So yii fiila e lewru o gayni lonngal waɗike mo. Kanko ko nayi. Ɗiɗo kala nayi waɗɗum mo automatiquement. Janngi jaɓantaake mo, julde jaɓantaake mo, o lootaake lonngal. Allahu akbar. Wa ya subhanallah. Si woni o annda. Ina yehi juuloy, o juuli, hii men juuli. Mo mari lonngalji dewnondirɗi ɗi lootaaka. On ɗum o juuli. O janngi, hii men janngi, wa ya subhanallah. O permetaaka memugol ɗeri Qur'an. Hannde kadi lonngal sunnaaji ɗin ɓe fow ɓe kafi juma, iidi, e daranoyagol Arafa, ɗon kadi ko sunna lonngal looteteengal, sunna horminanagol hajju, sunna horminanagol umra, ɗiɗo fow muɗum ko ɗi, leero yoni. Ok. Ewa, ɗiɗo fow ko ɗi sunnaaji looteteeɗi. No faala en fow en faamu ɗum, surtout nous les jeunes. Enen sukaaɓe ɓen, mawɓe ɓen kamɓe ɓe anndi ɗum. Kono on yii goreeɓe men no mayde. On yii ɗum ka. On yii kadi enen jooni, mawɓe watti en ɗeltude. Juma watti yonde ɓen na julnu en ɗon. Oy. Waajagol hakkunde juma e naatugol ka juulirde e juulugol juma, ɓe watti en feƴƴinde, waajano en ɗon. On yii. Fana watti ewde ɓen na feƴƴa en no. Bal hay iidi ɓe watti en feƴƴinde jooni, alhamdulillah. Fure watti waalaade ɓen na feƴƴu du'anoɗaa en fure no. Sa anndaa ɗum, maa mi anndaa ɗum. Comment? Donc, en fow le ɗen mari hakkil, ɓay on anndi en fow ɗi téléphoneji tous yalta. Hannde motooru darnaandu wo, tawno vitesse ko yeeso, hiɗen anndi vitesse ko ɓaawo, hiɗen anndi. Oto, tawngal ko mécanique, ko lever, hiɗen anndi. Tawngal ko automatique, fof en hunjike. On anndi ɗum aru tawi en anndaa lonngal. Ari en waawi ɗum, haani en anndaa lonngal. Alors, wonaa manqude hakkille jaka, ko négligence. Ko anngal wattugol hakkille mum. Ko ɓay diina kan kañum tampi. Diina kan ko kan ɗon kañum innetee marata. Ɗa mari temps ekkitagol oto, ɗa mari temps ekkitagol motooru ndu. Ay, mawɓe ɓen ɗo, si ɓe soodi ɗo téléphone, ɓe yahay ɓatto sukaaɓe, he, min hollin ñoƴƴeteende nden nooto. Hollin kupaynde nden. Hollin waɗeteende nden silence si mi naati ka juulirde. Ɓe lanndoto non. Adde lanndoɗaa kadi. Goɗɗo naatataa yiite fii o waawaali téléphone makko on. Goɗɗo naatataa yiite fii o waawaali otowal makko ngal. Goɗɗo naatataa yiite fii o waawaali motoor makko ɗum. Mais o naatataa yiite fii o waawataa lootaade lonngal maa waawataa salligaade. Wal iyaadu billah. A mawnanaali haa tawi hersinike, yaa ɓatto taaniraawo maa, maa ɓiɗɗo maa, maa miññiraawo maa, yo anndine. Ɗon ka téléphone ɗa en amata ka, no heewi ko tawata ko taaniraawo maɓɓe ɓe ɓattoto ɓen na baaba anndini ɗum. Kono ka diina kan, hersini. Fii on, ko ɗon ɓuri wonde hersinaaki. Nelaaɗo sa sallam maaki, "La haya fi din." Hersa alaa ka diina. Idan, ko ɗii ɗoo woni ɓure juma ɗen, wakkilo ɗin, waawen participude ɗum. Tawa, si tawii ɗum leetiray en e jumaaje goo, hara ko wootere ka ɗimmere en aplikay. Si ɗuuɗii haa en waɗaano yontere hannde, en waɗaali hannde, kono a tawa jumaare araynde nden en waɗaay, en waɗay. Wonaa yaa jooɗo tawa an habituellement, maa les majoritairement, tawa an a waɗataa ɗi. Haray hada illatun bariza, faute lourde, wiyete faute lourde. Haray ko faute lourde. Haray wakkilo ɗen faamin ɗum. Ɗo, ko mi sifi ɗo, ko Lakhdari jannguɗaa, maîtrise ɗaa, a faamay buy e mum. Mi naali fof de. Parce que ka ɓuri juma ɗaa, a yi'ataa ɗum ka Akhdari. Ko Hisnul Muslim jannguɗaa, maîtrise ɗaa, a faamay ɗum buy e mum. Ɓay ɗon kadi a anndataa honno wi'etee e salligi on e lonngal ngal. Ɗum kadi alaa ka Hisnul Muslim. Bon, ko Bulughul Maram jannguɗaa, maîtrise ɗaa, ɗiɗi mi woli ɗo fof a faamay. Bulughul Maram, Riyadu Salihin, fof a faamay. Sa yehi a ƴawi Muqaddimatul Izziya, Ar Risala, ɗiɗi mi yewti ɗo, hay so tawi naa ɗi fof, ɗi buy a faamay. Wakkilo ɗen. Ɓattoɗen ɗum janngen. No woniri non, sa yii a darni, sa yii a heɓi motor, ko tan accutoɗaa karba karbanniɗaa, ɗaɓɓuɗaa mbuuɗi. An, ganndal diina kan, kañum non, a sikku ko yaa waalo hoyɗaa. Ko yaa waalo hoyɗaa, tawa a waawataa salligaade fina, tawa a hoyɗi, a waawi. Ko ɗum sikkuɗen, ça jamais. Ɗon kadi a accitay tan mo accutuɗaa on, yaaɗaa yaadu luumo, accutuɗaa tan yawɗaa ukkoyɗaa ka damanji Sigiri Manjaana, accutuɗaa tan ma on voyage ɗaa ɗo e Konakiri, fubbiɗaa e ndi e ɗo ponco pancanniɗaa, a memoyɗaa Angola. Yawɗaa korba karbanniɗaa, lettiɗaa hakkunde Libi e Espagne ɗo, haa si Alla wallu ma naatoyɗaa Europe, heɓuɗaa mbuuɗi, a ƴettay on tan kadi ka diina. Kono ko ɗaɓɓere aduna woni ko wakkila. Aray, mi watti ɗum e juuɗe, lero siwa. Jokke, jokke seeɗa. Aray, en watti ɗum e juuɗe enen sukaaɓe ɓen. Haada fadlul jumu'a, ɗum ɗoo ko e ɓure, ɗum ɗoo fof ko ɓure ñalaande juma. Ko e ñalaande juma e wallu haa darngal darotoo. Ñalaande juma comme 9 heures, 10 heures, yimɓe no hilni soodugol e yeeyugol, ƴawnugol ka camion e ka conteneur e cippingol e monnugol nayi muuɗum ɗin, ko ɗon guutufal wuttete, Asrafil wuttata. Ko juma e nde tuma, mi anndaa. A anndaa. Jumaare bee ko yaa tijju ɗum. Dans les conditions normales. Jumaare bee ko yaa tijjo wasi ko hannde, wasi ko nden wonde arde ɗon. Awwal man yasma'u nidaa, premier ka hoore leydi adoowo nande hito wuttaandu ndun, ko wonɗo ka tuppal no monnude nayi ɗin. Kono gooto si nanii innataa oya heɗee, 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 o hewtaa ton. Ko darngal. Ko bee nanana e hoore mum, bee. Ko ila ka wonɗaa jentaade ɗon laƴƴaa gite, est-ce que a ɓeeɗaa nani? Taa ɓeeɗaa kadi no nande. Ɓen kadi no laƴƴude gite, est-ce que si ɓeeɗaa nani? Ɓen kadi no laƴƴude gite, est-ce que ɓeeɗaa nani? Gooto nantintaa gooto. Gooto wi'ataa heɗee, heɗee. Mais premier adoowo nande on ko wonɗo monnude nayi muuɗum ɗin ka tuppal. Ko on adotoo nande wuttaandu. Non ndu saakitora non e aduna Allah haa fof nanana. Ɗum kadi ko on saakitagol ɗo, wonaa ɗum ko e nder lewru goy, ɗum wonaa e nder ñallal goy, ɗum wonaa e nder leeru goy, ɗum ko e nder minute. No furufurunnoto haa hewta fof. Kala nanɗo, ko ɗo woni rewtirde wallina nuuru. Maaya. Balɗe 40 no maaya. Maa riwaaya on ko wi'en ko 40 no maaya. 40 balɗe, 40 lebbi en anndaa, 40 duuɓi, ko Nelaaɗo maaki ko 40. Balɗe 40. Pelle fof muncaama, laa tara fiiha iwajan wala amtan, ka suuratu Maryam. A yi'ataa fello ka toowiti, a yi'ataa gaykun ka jolti. Sa wallinii woofoonde funnaange, nde talloto haa hirnaange, nde heɓataa kaaƴun ka nde tappoo, nde daroo, nde heɓataa gaykun ka nde umtoo. Laa tara iwajan wala amtan. Pelle fof honkindiraama, fof wontii njaare. 40 no waalaa. Si on 40 timmi, Allah tabaaraka taala saaƴina ndiyan. So saaƴinii ɗan ndiyan, ndiyan ñore ñore, na gatamaaje gatamaaje ndiyan, ndiyan ñore ñore. Hande kadi ɓalli yimɓe ɓen fuɗa. Fow immito. Fow daro. Fa idaa hum bissaahira. Ka suuratu Naasi'aat. Fa idaa hum bissaahira. Tawa o jaa fow no ka kene. Fa idaa hum nokku goo, yanzuruun, taa fow ɓe ndaara, fow no laƴƴa gite. Eh, hara ko honto mi woni ɗoo? Ɓen miijaade ɗum ka ɓernde. Ko honto mi woni ɗoo? Hara ko honto mi woni yawde? E nder ko miijotoɗaa ɗum, mi miijoo ɗum, oɗaa miijoo ɗum, oɗaa miijoo ɗum. Nanen non noddaandu no nodda, ilaa rabbikum, idhabu ilaa rabbikum, a mahin non ka Joomi men, mahin non ka teeren, mahin non ka wi'etee ɗon boowal saami, woɓɓe noddira non, mahin non ka teeren, ka darngal ngal darotoo ɗon. Gooto wi'ataa ko honto rewetee, ko honto laawol ngol. Automatiquement, mo kala si immitike ka qaburu, haray nanay Arab. Pular alaa, Soso alaa, Maninka alaa, o Arab. Français alaa, anglais alaa, chinois alaa. Chacun parle bon arabe. Là, là, si on a quitté, chacun va parler bon arabe, je dis bien. Ko ɗum si waɗi, ila kadi naga bungira arabu. Ekkito ɗum. Parce que ko ka wono e langue internationale ka laara. Ko ka wono e langue nationale, ka wono langue internationale. Langue goo alaa rawnaka. Kono wi'ugol min mi waawataa no nantine lan alaa. Mo bee si immike automatiquement tawa e wolay. Mo bee si immike automatiquement no anndi ka wona yaareede to nanga laawol ngol yaara. Yo non so tawama ka darngal, ko ko ɓe yimɓe wonno waajaade yeeso ma, honko hankanno ma, fuɗɗa non yiirde ɗi seeɗa seeɗa. Fuɗɗa non yiirde ɗi seeɗa seeɗa non. On yimɓe heeferɓe ɓen, si woni immitaama ka darngal e naafiqiiɓe ɓen, tawnooɓe alaa jaɓde ko konna woolede, ɓen na, "Hee, o sadaqal mursaluuna yo. Nelaaɓe ɓen jaa ko goonga wowli." Si yehi haa a anndi ko goonga men woni wowlude tuma hewta ton, haray trop tard. Haray a tuɗi heltuɗan, acci haa ndiyan saaƴi gayni, a yaltini a tuɗi. Ndiyan heɓoto? Ndiyan heɓotaako. E to anndaa jaa ɗum ko goonga ilata. Ko ɗon non fuɗɗata yi'ude. Ko ɓe janngayno ka suuratu Nazi'aati, ko ɓe janngayno ka suuratul Mutaffifiin, ko ɓe janngayno ka suuratul Qiyaama, ko addeteno e hadiise huunde ka, fuɗɗaa ɗi non yi'ude. Jooni non mo bee kadi aray no mari hakkille yaajude, mo bee no mari hakkille large. Komoojo alaa laara, mo fina alaa, mo faama alaa, mo bee no ƴoƴi ɓuri oya, mo bee no fini ɓuri oya, mo bee no faami ɓuri oya. C'est-à-dire, fii si ko nemu nemu ari mo bee yo heɓu. Si ko lorra ari mo bee yo anndi, si lorra ari yaltiti tawi a anndaa alaa hulde. Taa nun mo bee no fini faami ɓuri oya. Si ko lorra yaltiti mo bee no ɓuri anndude oya, danse mum on no fotata. Si ko neema yaltiti mo bee no anndi important e weli weli mum on no fotata ɓuri oya. Hewtaa yaa tinndina. Sakko hara ko an wonta sabu yo mi jiiñ. Hewtaa yaa expliquana sabu, sakko ko an wonta sabu yo mi hulu, yo mi décourage. Taa yo mi ɓur ma anndu. An kay ɗa ɓuri mi anndu. Aree terrain, aree darngal. Duuɓi 50,000 no dara, gooto ŋettataa. Non Allah aroya aren non ka Suratul Fajri, "Wa jaa rabbuka wal malaikatu saffan saffan." Malaika ɓen Allah e Allah ara, tawa hiɓe e cortège Allah tabaraka wa taala. No jeyaa hymne national ji ɗi ɓe janngata ɗin ɗon, cortège ko ɓe woni wowlude ɗon kon. Subhana dhil hayyi, subhana dhil mulki wal malakut, subhana dhil izzati wal jabarut, subhana alladhi hayyun la yamut, subhana alladhi yuhyi wa yumit, subbuhun quddusu rabbul malaikati war ruh. C'est hymne national. Ko lim janngoyte, ko yimoyte. Malaika ɓe hara no yima ɗum no cortège Allahu tabaraka wa taala. Sa yii a lanndataako malaika ɓen ni ene ko Allah ni ko argol ñaawgol darnga, a lanndataako, mi lanndataako. Miɗa anndi, miɗo anndi. A laara fof na hok. Dare, fanke buɗe hok. Duuɓi 50,000, gooto men minotaako. Allah innano on say limanil mulkul yawm. O lanndo taw, ayna mulukul ard? Honto lamɓe laaminooɓe leydi ndin? Hey kono, Donald Trump présentotaako inna ko mi. Na fere ma professeur ɗo. Ko Farana mi woni ka. Na fere ma professeur Alpha Condé. Hay goto ŋettata. I, si ko Conakry kadi ko ni mi wolirta. Hay gooto ŋettata inna ko min, voilà moi. Hey, ɓen ɓe ɓeyda ugginaade fii ta Allah anndu ɓe laaminogoy. Ɓeyda ugginaade. Wona no woodi ɓurɗo ɓen ɗon laamu. Lamɓe nayo laamiiɓe aduna Allah hiɗen anndi ka. Il y a quatre puissances laamiiɓe annduɗa Allah on fof. Hitler ne partient pas, Hitler tawaaka nder ton. A waawataa la wiide Hitler doginno ordre ka cuntuuji Fuuta. Hitler ko seeɗaaɓe laami. Il ne partient pas parmi les quatre puissances mondiales. Ko yimɓe nayi laami aduna on. Julɓe ɗiɗo, heeferɓe ɗiɗo. Julɓe ɗiɗo, heeferɓe ɗiɗo. Ɓe laami, woɓɓe maɓɓe laami a hendu ndu wifataa, sina Allah, sina ɓe yaana ndu wifa. Ñuuƴi fof ɓe laami, jinna fof ɓe laami. Kono on wiyetee laamike aduna Allah on fof. Oɗa ko Europe e Amérique commandé Chine seeɗa, e Afrique seeɗa, ɓe ka ce'e, capital ji, ka ɓuri yo anndaano fii maɓɓe. Ɓe anndaano wiyeteeɗo Hitler no woodi. Maskur. Manil mulkul yawm, hombo woni lanɗo hannde? Gooto présentotaako. Deƴƴa hokka duuɓi 1000. Allah inna lillahi alwahidil qahhar. Voilà. Mi woni lanɗo. Goɗɗo wiyataa o, goɗɗo wiyataa ŋet. Hiɗa ɗon, miɗo ɗon. Wonde ko wiyetee darngal, kañum alaa wiyeede, "E, onon neeɓu argol amen taw, menen men yehi, men abbi on ɗon haa neeɓi men yaali." O, ɗum alaa to mbari. Nous tous, on va réunir là-bas. En fof en tawtindiray ɗon, ko ɗum wiyetee darngal. A, menen men leetu ɓaawo, men a hewtugol amen, men taw on feƴƴi, ɗum alaa ɗon. Menen men hewtu lawgoy, men habbi on haa tawi on ara, ɗum alaa ɗon. E menen ka ley manngoy to men wonirno. Men yi'aano, a menen ko ella ka forage, ɗum alaa ɗon. Leggal alaa, waado alaa, ɗowdi alaa, hayre alaa. Nokku alaa ka goɗɗo wirno. Hannde kadi, fii waɗangol jamaa on intervention, tefoore nden satta ŋaɗa. Jooni, annde jamaa on ko yo Alla jaɓii non o ñaawa yimɓe ɓe yandi. Si ko yaho yoni, si ko yaho aljanna o hetto, si ko yaho yiite o hetto. Hay si ko yaho yiite kono, o woni d'accord tun non iwgol ɗon o yaha. Hakke ko tawi ɗon ŋaɗi, duuɓi 50,000 no dara, naange no cippina hakkunde meɗen, ko'e meɗen ɗen e magge, riwaaya goo ko sogonal, riwaaya goo ko cuɓal, wallahi. Hiɗon anndi non ka nge woni ɗoo nii, nii mois de mars, surtout hella ka Monga, Kankan, Sigiri, ga, Dabola, a suusataa yawde daroɗaa ka naange a waɗa waado, a waɗaaki pari. Hakkunde men e magge ɗo 500 kilomètres. E riwaayaaji goo. Wallahu aala aalamu tigi tigi on ko Alla anndi. Ko eɓɓayɓe ɓe woni eɓɓude. Woɓɓe lakkaama haa ka kolɓule, woɓɓe haa ka koppi, woɓɓe haa ka ceeci, woɓɓe lakkaama haa muti no ponco pancanno ka nder lakkere. Embere bonnere nden. Embere bonnere nden. Waɗee pause ko ɗon ɗen hattude wata lannintinde pause à suivre. Piiji ko hedditi kon en aroya yeeso. Mi sakkitora ko mi fuɗɗornoo kon. Honno mi fuɗɗornoo? Yettugol Allahu tabaraka wa taala, ahmaduhu wa ashkuruhu. Miɗo yetta Allah tabaraka wa taala, miɗo jarna mo, o tagi en, o waɗi en ibnu Adama, o waɗi en julɓe, o permeti en kadi argol juula o juma. Na wakkilaare men, o yiɗu en. Wonɓe ɓen ka yaasi, no soodude yeeya, no puusude sarit, no ɗuuɗi ɓuri en. Alla no waawno hara ko enen woni ton, hara ko kamɓe woni ga. O neemini en, o yurmaama en, enen en woni ga, kamɓe ɓe woni. Nashkuru, jarnen mo. Si ɗum feƴƴi, jarnen mawɓe men. Les dirigeants de mosquée là, depuis les mosquées fondées jusqu'au nos jours aujourd'hui. Ila juulirde nden fonda haa ɗo. Weltanoɗen ɓe, du'anoɗen ɓe, jarnen ɓe, du'anoɗen mayɓe ɓen e maɓɓe, yo Alla yaafo ɓe ka ɓe waali ka qaburuuji ton. O waɗa barke e jurriya maɓɓe on ga. Yo Allah tabaraka wa taala fewnu mawɓe fewnditiiɓe ɓen ɗo. O ɓeydana ɓe cellal, nawnuɓe ɓen e maɓɓe, yo Allah tabaraka wa taala on sellin ɓe. Jurriyaaji ko ɓe mari, yo Allah waɗ barke mum. Yo Allah yiilu ɓerɗe maɓɓe ɗen, ɓe yurmina en, ɓe ne'a en, ɓe ɓannita en, ɓurini. Yo Allah yiilu ɓerɗe men ɗen, enen kadi teddinen ɓe, jonniten ɓe haqqeeji maɓɓe ɗin, ɗoftoɗen ɓe, jaɓen ko ɓe mawɓe men, iwtiɗen ley koyɗe maɓɓe e ɓaawo maɓɓe kadi ɓurini. Ya Rabbal Alamin. No Allah hawtindiri en ni ka juulirde ɗo, yo Allah hawtindiri en ni ka Jannatul Firdausil Aala. Yo Allah yaafo en fof meɗen so ƴettita en. Mi torki Allah, kala annde ko wonduɗen ka nder juulirde ɗo, yo Allah itta en. Kala annde wonɓe en siivude ɗo, ndaarde en direct, kala annde kamɓe kadi ko ɓe wondi to, yo Allah tabaraka taala ittan ɓe direct. Kala haaju ko nannguɗen, yo Allah hunta en. No woodi haajuuji ɗi nannguɗen Fuuta e ronku. No woodi haajuuji ɗi nannguɗen nga e ronku. No woodi hiɗon anndi haaju mo en fof hawtuɗen nannguɗen e ronku. A taarifun, vous me comprenez, non? On faami lan ka? Yo Allah newinan en fof. Yo Allah huntan en ɗi fof. Haajuuji men personnel o haaju men njano. Mo kafuɗen, hawtuɗen, nannguɗen on, yo Allah huntan en mo. No newori, no moƴƴiri, ya Allah, ya Rahman, ya Hayyu, ya Qayyum. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.